non kevangji MP election ahut ke Bharatiya Janata Party candidate mate ticket piponlo. Lasi bangso aphuthak along ethe ethe ni neli ahin pen kaningjeji aphan kachesik do. Lasi laso alamthe abang Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong arat, Dimasa arat along anta neli kamunthi, neli kaningje, neli keklem kangtung alam anta pen nanglitum a-media ahoi pen, nanglitum a-media pen kapaleji aphansi neli munthi pen pini nanglitum aphan nanghang. Lasi Bharatiya Janata Party kedamtang arni Delhi along kapangdak Karbi Anglong apharman kevangji MP election aphan candidate kejongpon akehai Amarsing Tisso aphan. Lasi alangliphan jongpondet pen aphi neli non MP dovoilang. Lasi neli ahin pen tame party atum pen siddhanto ke-en, decision ke-en aphuthak ke neli ahin pen tame kahilidunji thangnat ave. Lapen ining ke-oi alam ta ave. Alangliphan ke-ongdung a-vote pen kedamtang 2019 aningkan neli itur ahut North East angbong ke high percentage ahisap ke ke-ongneilo. Near about 2,50,000, 2,50,000 a-vote pensi lead lo. Lapen labang historic aphrang avepinlang. Aphrang aphrang MP keman, ex MP Biren Singh Engti, ex MP Jayanta Rongpi atum tame high pusitame 1 lakh, 1.5 lakh lason pensi lead margin longtan. Hurun kethom Prime Minister, India Prime Minister apachoji aphansi chesik dinglo. Lasi kehaivekpo dak Karbi Anglong, Dima Hasao lapen West Karbi Anglong candidate Amarsing Tisso tame hai kehaivekpo. Dak ke a-question si avelo, no doubt, hondeh avelo. Te nelitum a-target abang lahelo, pini press kebi nangkok press meet kedo pado, main a-uddesho lahelo. Neli ko-an ma percentage hisap pen highest kelong kedamtang 2019 ahut. Non aphoi abang ke near about 3 lakhs margin pensi pahaiji pu laso a-target pensi pini neli nanglitum ang choko-oi pu alamthe thangnat ta ave. Te MP atum aphan Prime Minister ahin pen rat along kam kepaklem pen kisuman adaito pi, laso adaito nangtum chinilo, Namo app pu do, Sorol app, lake party app lo, Namo app pu along MP lapen minister atum aphan tame ajak akam paklem do. Te laso along abang neli abang paphidun chet ajoine si hoitu party atum tame bang ingvai ingsailo, pu kalilo, ansose methusen nangji. Lasi non aphoi abang ticket ke Horen Sing Bey aphan pinanglo, Amarsing Tisso aphan le pinang pusi alanglitum bangso kemesen kamatha kethekdam long pensi alangliphan pilo. Lasi dak ke neli mane dimot avelo, neli kipuji controversy avelo. Si alangliphan ansose neli ko-an ma kelong lapen double kapalong thuji aphansi non nelitum BJP party pu isape son thakthak si Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen Karbi Anglong lapen Assam a direction kepi, lasi lahai kadokave theklongsi non Ahom arat lapen Karbi arat tame Bharatiya Janata Party aphan puthot aning chethe thu pen non kevangji MP election ahut abang ke ilitum a-candidate Amarsing Tisso aphansi pivekpo pusi neli ningthe lapen choningrilo je non ke BJP asorkar vangdet, Assam asorkar Mukhyamantri Doctor Himanta Biswa Sarma alangli keklem kedam kachingthur amo anat ilitum theklonglo. Lasi laso agoti, laso a-speed abang, a-momentum abang continuously kapadoji pulote Karbi Anglong tame non aphoi bangso election abang ke BJP a-candidate aphansi Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat tame alanglitum amuilo kethetan la bohumulya laso vote. Ma mana ni ning thido. Si team putang dari pathe di. Kedamtang ningkan pho ke neli charlidunlo parliament lo. Lasi neli kacharli kethekdun an abang ke non ilitum akimi a-candidate, haivekpo candidate mane formality channel le. Amarsing Tisso alangli along neli cherapdunpo. Pulote neli keklem un-e akam ke alangli klem unpo. Lahelo.